Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis Nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun enggau Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak baka disadang lebuh mujur ngempu gelar Raja Sungai 2023 Trofi Tuai Pemegai Menua TYT Nengeri Sarawak Serimbai Sarawak Regata Kuching Waterfront Festival 2023 ke tembu diatur kena hari Minggu. Nyadi Raja Sungai 2023, tim Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak nerima perais mata duit besai penyampau RM30,000 sereta trofi. Kenang manis agi ngagai tim nya, lebuh Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak 8 mega sama bulih pemujur lebuh menggi penuduk lumur 2 enggau pulai mai perais mata duit RM20,000 sereta trofi. Seraya penuduk ketiga diempu Udak 18 lalu nerima perais mata duit RM10,000 sereta trofi. Berebak enggau nya pekit Perau Bidar 20 Pengayuh Lelaki VIP Trofi Opis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak mega dipenggi Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak lalu sida nerima perais mata duit RM2,500 sereta trofi. Penuduk kedua pulai ngagai Enras Cahaya Zen ke nerima perais mata duit RM2,000 sereta trofi seraya lumur 3 dipenggi DBKU Nuan Tenang Bin Laden 2 ke pulai mai RM1,500 sereta piala. Udahnya Upis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Nengeri Sarawak dipadu ngempu gelar champion ba pekit Perau Kenyalang 20 Pengayuh Lelaki VIP Upis Menteri Agensi GLC Peribit lalu nerima perais mata duit RM3,000 sereta trofi. Penuduk kedua mujur diempu landas ari Upis Menteri Pengeraja Asal enggau Perambu Mengeri ke nerima perais mata duit RM2,500 sereta trofi. Seraya penuduk ketiga diempu Bintulu Port ari Bintulu Port Holdings Berhad lalu nerima perais mata duit RM2,000 sereta trofi. Kelai pengawak nyuak ke perais ngagai bala pemenang udah dipenyadi ke Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj, ke mega sama dikemata ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, lebuh pengawak nangguh ke Sarawak Regata Kuching Waterfront Festival 2023 di tebing Sungai Sarawak kena hari Minggu. Sama datai Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Noor Ashikin, Duli Yang Teramat Mulia Tengku Amir Shah Ibni Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Kunsi Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Wan Nasar, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sekretari Perintah Besai Sarawak Dato' Ahmad Nazri Muhammad Hassan serta bala temuai di Pebasa Bukai. Ba program ke bukai Sultan Selangor enggau Tengku Permaisuri setuju nemuai ngagai Museum Budaya Borneo di Kuching kena hari Minggu. Penatai seduai melaki bini urung pukul 12.30 hari disambut Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian sereta bini Datin Amar Eng Ong Siok Yen, Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Wan Nasar sereta bini Puan Sri Datin Amar Fatimah Iskandar enggau Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Snowdan Lawan. Berebak enggau nya seduai mega bisi limpang meda penyelai pengawa mandang sejarah rampa menua asal, arkeologi enggau budaya ke bisi di Sarawak nyengkaum pemanah seni enggau kraf. Dulu hari nya seduai udah meda pengawa mandang Sarawak Kiana Tradisi Kita Khazanah Kita di Pustaka Negeri Sarawak lalu dientudi ke pengawa bejadi nangguh ke Sarawak Regata. Sama nyempulang seduai iya nya Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee. Udah berita pasal Palan Latih Betanam Betupi ATC Sungai Sibiu patut diangkat nyadi palan belajar ke cara betanam betupi moden ke deka meri pemaik ngagai raban orang bumai kelebih agi sida ke datai ari menua ngelingi Bintulu. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Wilayah Sarawak Dato Sri Dr. Stephen Rundi Utom madah, raban orang bumai ke rindu belajar ke cara betanam betupi moden kelebih agi sistem fertigation diperansang kelawak ATC Sungai Sibiu ngambi ngatur pejalai nemuai seraya belajar enggau nerima latih ke diembing sida kelandik. Kelimpah hari nya, ia mega ngarap ke ATC Sungai Sibiu nya ulih nyadi pematak kelebih agi ngagai rebak biak ngawal diri ba pengawa betanam betupi moden. Ia berjaku minyak lebuh berjadi ke program Proof of Concept First Harvesting Modern Farming di ATC Sungai Sibiu, Bintulu, kena hari 6. Rambau programnya, ia meda hasil projek utai tanam Golden Melon enggau daun sup ngena cara fertigation ngena struktur ayung ujan SPH di ATC Sungai Sibiu ti diketerubah di Ketau. Projeknya dipejalai ke syarikat Hing and Chan Enterprise Sdn Bhd ke mega kaban gerempung orang bumai Sitak Menua PPK Bintulu. Ungkup rekod pejalai projeknya udah dilempai ngagai PPK Bintulu nyadi operator ngena konsep joint venture ke alai bala kaban nyadi pengeraja atau ke pengeluar seraya PPK nyadi agensi nyual. Berita nangkannya, Agensi Penyeraris Pemansang Greater Kuching GKCDA merambuk ngangkat kebung sadung nyadi pemata eko dagang temuai. Kaban Kunsil Negeri Adun Tebedu, Dr. Simon Sinang Bada Madah, sepenyampau 12 juta ringgit udah diagih ke GKCDA dikena ngemansang industri eko dagang temuai di Bung Sadong. Ku iya sepenyampau 5 juta ringgit udah diagih ke projek ngagak jalai kebun antara Kampung Jenan enggau Kampung Kakeng. Iya bejaku munyi nya lebuh program tuai begulai enggau rayat di Kampung Pelaman Nyabet di Serian kena Hari Enam. Iya madah baru kedua-dua projek nya disadang belabuh taun 2024 tauka 2025, ke alai projek nya deka dipatau raban Kaunsil Pelilih Serian. Ngenang pekara bukai, iya mega udah ngemendarka belanja ungkup pengawa nyeleti tebing sungai ke rarat bekandang sekula primari SK All Saint Pelaman Nyabet sereta melakin jematan Sungai Risong. Agih belanja sepenyampau RM15,000 mega udah dikemendar ungkup JKKK Kampung Pelaman Nyabet lalu RM5,000 da ngagai Gerempung Induk Genturung Pendiau nya. Seraya di Batu Kitang, sepenyampau RM200,000 nengah program Transformasyen Menua Pesisir RTP deka diagih dikena numbuh ke Taman Rekreasyen Rabak Semoba di Kampung Semeba. Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Kitang Dato Insinyur Lo Khere Chiang madah agih belanja RTP nya deka dikena ngagak tekat air di sungai ngambi tikas air di Lubuk Semeba deka meruan enggau bermacam bangsa ikan ulih hidup dalam sungai. Iya bejaku munyi nya rambau pengawa bejadi ke Taman Rekreasyen Rabak Semoba di Kampung Semeba di Kuching kena Hari Enam. Berebak enggau nya ku iya, projek nyeleti Taman Rekreasyen Rabak Semoba sereta ngagak nalan tung uras deka diatur ngena cara beripai. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu begulai enggau kuis Nenala. Berita ke silagi tu dipedak nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin UKAS, kami ngelengkak ke kita enggau pengericah Sarawak Regatta Kuching Waterfront Festival 2023 ketemu diatur hari Minggu. UKAS hashtag saluran informasi rakyat sama ngalih hari.